Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловкӑра иккӗмӗш кун уй кунӗ курав ӗҫлет. Ку вӑл ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫулталӑкри чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри. Форум тӑхӑр регионти алла яхӑн компание пӗрлештернӗ. Ҫӗр ӗҫченӗшӗн кӑҫалхи ҫураки пӗр кӑлтӑксӑр иртрӗ теме ҫук. Ҫанталӑк та хӑйне евӗр пулчӗ, тӗнчипе чир алхасни те витӗм кӳчӗ. Ҫавна май ака ӗҫне республикӑра икӗ эрне каялла ҫеҫ вӗҫленӗ. Йӑлана кӗнӗ Акатуя та хальхинче пуҫтарӑнма май килмен. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов апла пулин те тухӑҫ пӗлтӗрхинчен сахалрах пулмасть тесе шанать. Сӑмах май, иртнӗ ҫул республикӑра рекордлӑ тыр-пул тата ытти культура туса илнӗ. Юлашки вӑхӑтра хуҫалӑхсем ҫӗнӗ техника чылайрах туянни палӑрать. Патшалӑх тӑкаксене саплаштарни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн ҫӗршывра туса илнӗ техникӑна илсен 40 процент таран патшалӑх субсидисем парса хавхалантарать предприятисене. Унсӑр пуҫне завочӗсем те регион пулӑшнине кура хирӗҫ кайса дополнительный скидка параҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗлтӗр ҫак укҫапа эпир комбайн илме пултарнӑ пулсан, кӑҫал икӗ комбайн илме пулать ҫак укҫапах. Хальхи йышши ял хуҫалӑх техникипе ака тумалли, выльӑх апачӗ хатӗрлемелли, тыр-пул тата пахча ҫимӗҫ пухса кӗртмелли куравра тӗплӗ паллаштараҫҫӗ. Республикӑри агропромышленноҫ предприятийӗсемпе фермерсем хӑйсене кӳрекен ҫӑмӑллӑхсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑх предприятийӗсем питӗ анлӑн, питӗ ҫӳлти шайра ӗҫлесе пыма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫакӑнта тӗрлӗ енлӗ майсем пур. Пӗрремӗш ҫулпалах пӗр-пӗринпе калаҫса тӗрлӗ ӗҫ килӗшӳсем тума май пур. Ял хуҫалӑх отраслӗнче наука ҫӗнӗлӗхӗсене пӑхса, курса, вӗсене хӑвӑн алӑпа тытса курса хӑвӑн патне ӗҫе кӗртме май пур. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин Тав хутне тивӗҫнӗ Илья Васильев та ҫӗнӗ трактор-комбайн мӗнле ӗҫленине туллин хаклама пултарать. Вӑл нумай ҫул Етӗрне районӗнчи предприятире механизаторта тӑрӑшать. Хӑйӗн ӗҫӗ улшӑнса пынине калать. Стаж ман техника ҫинче 28 ҫул, 1992 ҫултанпа ӗҫлетӗп. Ну, благодарностьсене илкелесех тӑратӑп ӗнтӗ. Ӗҫленине кура ҫӳлти начальство курать. Ҫавӑн пекех куравра ҫӗр ӗҫӗнчи ҫивӗч ыйтусемпе ҫавра сӗтелсем йӗркелеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ял хуҫалӑхӗн наукӑпа тӗпчев институчӗн хирӗнче тыр-пул тата ытти культура мӗнле ҫитӗннине курса тӗпчеме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Екатерина Данилова, Никита Углев, Семен Антонов.